Değerli hemşehrilerim, Sincik yolundayız. Kahta İlçe Başkanım, Sincik İlçe Başkan Yardımcım da yanımda. Burası Sincik yolu. Peki bu yol nereye gidiyor? Dünyanın tanıdığı Nemrut yoluna gidiyor. Turistlerimiz geçiyor buradan. Cendere'ye gidiyor. Kahta Kalesi'ne gidiyor. Sincik ilçemize gidiyor. Ve yolun hali ortada değerli hemşehrilerim. 23 yıldır yol yaptık diye övünen iktidara sesleniyoruz. 23 yıldır hele de Sincik gibi bir bölgede %98 oy aldınız. Bu milletten teveccüh gördünüz. Peki ne yaptınız? İşte 23 yılın sonunda yaptığınız ortada. Peki sadece Sincik'le bitiyor mu? Narince Gerger yolu 23 yıldır yapılacak. Çelikan yolu 23 yıldır yapılacak. Bundan önce gittik. Besni Gölbaşı yolu hala yapılacak. Yapılacak da yapılacak. 23 yıldır yol diye övünenlerin icraatları, eserleri işte burada. Değerli hemşehrilerim, Cumhuriyet Halk Partisi olarak yapmadığınız her şeyin peşinde olacağız, araştıracağız ve sonuna kadar halkımızla, hemşehrilerimizle paylaşacağız. Saygılar, sevgilerimizle.